Ингиригиз ашхы болсун. Сегодня настало время для всех нас встречи с композитором Гулистан Батчаевой. И мы думаем вести этот авторский вечер на двух языках. Гитчеликден хар бир адамны да тутхан бир иш болду. Мени кёлюме келген Гулистан гитчеликден макъам бла, джыр бла согъулуб къалгъан деб алайды. Бюгюн биз Гулистанны кеси бла тюбеб къалмайын, аны къарачай халкъгъа къошхан джырларыны хазнасы бла тюберикбиз. Былайча айтсакъ, Батчаланы уллу къууанчларына къонакъгъа келгеннге тергейбиз. Къууанчлыкъда уа, къонакълыкъда уа джыр, оюн, тепсеу боллукъду. Хар къуру да Къарачайда къууанч ариу сёз бла башланнган. Бюгюн биз сёзню Къарачай пединститутну проректору Джаубаланы Русланнга беребиз. Добрый вечер, дорогие друзья! Сегодня впервые в истории нашего института, впервые в своей творческой жизни Гулистан Сеитовна Батчаева проводит свой авторский вечер. Приятно отметить, что этот концерт она проводит как композитор, как певец, в кругу своих близких людей, родителей, присутствующих здесь, сестёр, братьев, родственников, своих друзей, преподавателей и студентов, своих наставников, членов Совета старейшин общества «Батча». Разрешите мне от имени преподавателей, от имени ректората Эмискома института, от имени ректора, отсутствующего сегодня по уважительной причине, и от себя лично пожелать Гулистан Сеитовне больших успехов в её благородной, прекрасной идее проведения авторского вечера Пусть всегда солнце озаряет путь её в искусстве. Мындан ары да тутхан ишингден кесинг да, тукъумунг да, миллетибиз да къууансынла. Прошу минутку внимания ещё раз. Почётной грамотой награждается Батчаева Гулистан Сеитовна, преподаватель кафедры этики, эстетики, искусствоведения, за активное участие в подготовке учительских кадров, плодотворную творческую работу, развитие и пропаганду лучших национальных музыкальных и песенных традиций народов Карачаево-Черкесии. Ректорат, профком, 29 мая, город Карачаевск. Разрешите от вашего имени вручить её автора сегодняшних песен. А теперь слово предоставляется заведующему кафедрой этики, эстетики и искусствоведения Чекалову Владимиру Петровичу. Друзья, сегодня нам предстоит встретиться с творчеством моей коллеги по кафедре Гулистан Батчаевой. Гулистан энергичная, открытая, со светлой перспективой преподавательница нашей кафедры. Человек весьма энергичный. Сегодня я не могу похвалиться, что в организации этого вечера какое-то особое место занимала наша кафедра. С начала до конца организация вот нашего будущего вечера — это результат активного, целеустремлённого, я бы сказал, свободного в своей целеустремлённости творчества самой Гулистан. Именно вот здесь, вот в течение мая месяца, Гулистан показала, что свободное творчество — источник прекрасного. Сегодня мы с вами будем свидетелями торжества этого прекрасного, торжества красоты, торжества творчества нашей коллеги. Сегодня можно назвать этот день и началом большого творческого пути Кулистан. Пути, который будет наполнен как успехами, так и неудачами. Это надо заранее, я думаю, учесть. Неудачами. И Кулистан такой человек, который не пасует перед неудачей. Я уверен, что она преодолеет этот путь. Путь достижения вершин в творчестве прекрасный. Ашхы джолгъа, Кулистан. Джылы сёзле бла башланды. Огъур бла башлансын. Тюзю кертиси, къараб Гюлистанны кёрмегенимде, былай бир тюрлюрек болдум. Бир ишексиз, чакъырыгъыз деб тура болурму? Келигиз аны сахнагъа бир чакъырайыкъ. Гулистан, тебе сегодня весь зал вручает букет из песен, цветов и добрых слов. Добрый путь! Спасибо всем большое за теплоту, уважение и любовь. Джырсыз миллет тилсиз адамчады. Къарачайда уа джыр кёбдю. Гюлистан да ол джырлагъа талай джыр къошханды. Аны джырларын биз халкъны ичинде эшитиб тургъанбыз. Кюн сайын джырланнганча, радиолада джырланыб тургъандыла. Бюгюн сёзню радиону хоруна берейик. Итак, на сцене хор Комитета по телевидению и радиовещанию Карачаево-Черкесской Советской Социалистической Республики. Художественный руководитель и дирижёр Лидия Луценко. Хормейстер Римма Хасанова. «Джашма, халкъым». Слова Алимурата Батчаева. У рояля автор. «Мой город». Слова Байдымат Кечеруковой. Слова Байдымат Кечеруковой. «Весна». Из-за гор далёких нам по гости пришла весна, в тот же миг ожил шалун. Къарачайда джер ишлей билгенлерича, кюле, ойнай да билгенле. Бюгюн ингирибиз да анга шагъатды. Тюзю кертиси, ма бусагъатда бу ариу джырла джырланырны аллы бла бир къызчыкъ былай къагъыт келтирип кетген. Кимден келтирген эсе. Гулистан, как относятся родные к твоему творчеству? Поёте ли вы свои песни в семейном кругу? Тюзюн айтсам, Гулистанны туугъан эгечи Фатима къатын олтуруп турады, бюгюннгю ингирни сейир къызы. Мен Гулистандан сормайым да, Фатимадан сорайым. Фатима, джырлаймысыз юйде Гулистанны джырларын? Джыр бла сорууунга бир берип къалсам, къалай болур? Джокъ. Аллах, Аллах. «Ашыгъама». Сёзлери Кечерукъланы Байдыматны. Атылады джюрегим, тынгы тапмай кесине. Сен алгъынча, сюйюмлюм, къарамайса кёзюме. Сен алгъынча, сюйюмлюм, къарамайса кёзюме. Айырылды джолубуз, насыбымдан айыра. Джыгъыууму тансыкълай, джюрегим болду джара. Джылыууму тансыкълай, джюрегим болду джара. Арабызны не бузду да, къалмазлай бал-татыу. Кесим джалгъыз не къалдым, сени сюйюп бек къаты. Кесим джалгъыз не къалдым, сени сюйюп бек къаты. Ашыгъама тюберге къарамыны нюрюне. Джолум джетип, бюкленип, элтсин насып кюнюме. Джолум джетип, бюкленип, элтсин насып кюнюме. «Сеннге». Слова студентки третьего курса педагогического факультета Дины Биджиевой. Сюйюмдеги кёзлеринг къарайдыла бетиме, джолда ётген заманда тартадыла кесине. Я смотрю, вы с Гулистаном хорошо спелись. «Не этериксе, ой джаным». Сёзлери Акъбайланы Азретни. Эртденги гюл чыкъсын аллынга, не этериксе, ой джаным, джазгъы джелчикча ийнакъай сени, келир эди мени санга джыларым. Джазгъы джелчикча ийнакъай сени, келир эди мени санга джыларым. Марал джангурча тёппенгден къуйсам, не этериксе, ой джаным, къуу тас чачынгы, нюр чырайынгы сюймекликни мен санга джырлайым. Къуу тас чачынгы, нюр чырайынгы сюймекликни мен санга джырлайым. Бир къаты ауруп, инджилсем, кюйсем, не этериксе, ой джаным, къуу тас чачынгы, нюр чырайынгы сюймекликни мен санга джырлайым. Къуу тас чачынгы, нюр чырайынгы сюймекликни мен санга джырлайым. Сюймеклик ауруу бизге сингсе да, не этериксе, ой джаным, джаным джанынга сингип къаныма, сезим къанатладан а мен толайым. Джаным джанынга сингип къаныма, сезим къанатладан а мен толайым. Спасибо, спасибо. Къарайма да, Фатима бла Гюлистан джырларгъа иги таб юреннгенле. Бек ариу джарашады ауазлары. Ючюнчю эгечле Рафалистанны ауазына эшитмегенбиз. Энди мени кёлюме келген алайды. Былайда «Хурзукчу къызны джыры» деген сагъатда Апалистанны ауазын да эшитирбиз деб. Алайды да, «Хурзукчу къызны джыры». Джан бла къан бирге болгъанча, сёз бла макъам бир болалла, джыр къурайла. Энди бусагъатда джангыз Гюлистандан сорурум. Джырланы этген сагъатынгда къалай этесе, ма аны сорургъа сюеме. Гюлистан, амал бар эсе. Назмуну джаратсам, джыр кеси тууады. Былай иш этиб сайлаб, джыр эталсам деб, ол муратны алыб олтурмайма. Удачные стихи рождаются музыкой. Я не ищу, я не мучаюсь в поисках. Вот так и рождаются мои песни. Сау бол. Бу сейир ингирде хар бирибиз да былайгъа Къарачайны фахмулу къызы Гюлистаннга джылы сёз айтыргъа, аны фахмусуна, этген затларына тынгыларгъа деб келгенбиз. Тюзю кертиси, мен да бир саугъа этерим келе эди. Мени саугъам аз башхаракъ боллукъ болур, алай болса не этейим? Ол сёз болсун. Алайды да, джанларым, къалайды халыгъыз? Аллах айтса, иги болур, не? Игит да иги болар. Бир кюн былай проспектде бара тура эдим да, бир тенгиме тюбейме, поликлиниканы аллында. Къалайды халынг, дейме. Не халым сораса, хал халгъа табынмагъан былайгъа келиб кёргенсе. Мен джюрегим джаргъан татлыны бурну эди деген эди, оллахи. Ма алайда къазма чычханлача, ол къызла къалкъыланы тёгерегине олтургъанла да, къаз, сен да аны сакъла тур. Огъай, бир айны мындан алда Азалланы Азаматха не болгъанын билемисе? Не болгъанын билемисе, деди. Билмейсе. А мен да билеме. Карточкасын этиб, гинекология кабинетге бергенле да. А энди ахыры не болду да, сорчу. 6 айлыкъ бюллетенни ачха тёлерге унамай. Сабий тапсанг, тёлербиз, дейди. Ол да алай эталма деб айтмайды. Не ючюн десенг, Азал улу бир айдан пенсиягъа кетеди. Къой, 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 къой. Бу сагъатда болгъанны сен сорма, мен айтмайым. Ол бурун адетле къалгъан, ол джырда джырланнган. Сазым ойнай, саз ойнай, багъынчагъынг мен алыб, багъыб алсам, не этерсе? Бу сагъатда бакъгъан деб неге айтханларын билемиз? Кёбюсюне бир кабинетден бир кабинетге ашыкъдырмайды. Ма кёб болмай, къабыргъам ауруб, терапевтге барама да. Къабыргъанг а къалай ауруйду, дейди да. Да аягъымы басалмайма деген да, не затха келесе меннге, бар хирурггъа, деб да, алай ашыкъды. Ары кирдим да, менден да мазам къойду. Къабыргъанг аягъынгы басалмазча ауруйду, огъесе, деб да. Оллахи, ийнан, эки кёзюм къарангы эте турады дегенде, да меннге не келесе, кёз врачха бар. Ары кириб кирмез, эки уллу кёзлюгю бла, эр киши ауазы бла бир тиширыу: «Сен мени кёремисе, сен мени кёремисе, сен мени ким болгъанны билемисе, сен мени кёремисе, сен мени ким болгъанны билемисе?» — деб да. Сасхалакъладым да, «Ухо-нос»да дедим. Ызындан да аузум къургъакъсыгъан болур эди, «врачса» дейме дедим да, «врачны» къошдум. Бир ишексиз муну башы тюз ишлемейди, деди болур. «Сен, джашчыкъ, не къылыб хирурггъа барыргъа керексе?» — деди анысы. Къой, къой, къой. Не уа? Къазма чычханлача рентгенологла къарангыгъа кириб. Свет джаннгынчы кирме. Да ол светни джандырыргъа унамай эсе, мен алайын сакълаб къалай турайым? Ма бир кюн барама да, сагъат 3-ге дери сакълайма. Сени джаууунг да алайгъа барсын. Банкачыкъла бла, стаканчыкъла бла, дуния очередьге сюелиб. Ха, энди сагъат 3-ге дери джанмай эсе, муну джанарыгъы ётюрюк болду, тюше барама. Проспектге чыгъыб тура, ары бла бери ётгенде, окъуучулукъ пепси-кола шышаланы ётдюрюр джер тапмай, былайдан ётдюрюр. Къой, къой, къой. Кёб болмай, бир тенгим ларчикге баргъанды ол хапар. Медсестра бир ауругъанны балчыкъ тегенеге, бирин убучугъа салыб, базаргъа кетеди да, чурубуз. Неге кюлесе, къарнашым? Кенде тапмаса, базаргъа барлыкъ, ансы къайры. Къайтыб келсе, тура эди тек бири кёгериб, бири да ирииб. Ол да башхала къоркъурча, и былагъа ушуур амалтын болуб тургъанларына бир къарады. Ол бош, тайга бош кюлесиз. Экинчи медсестра башындан аягъына дери бир ауругъанны балчыкъ джагъыб, универмагга джетиб келе эди. асыры жууукъда болур эди, ма къайтып келсе, туруп, Сослан ташдан къуюлгъанча къолунда китабы бла къатып. Эгечим не заманда келип этди, китаплары джанын бир ачсанг, бойнунг бурала эсе бар джанын. Аллай саулугъубуз болса, санаториягъа барып да нек кюрешебиз? Бизни жашагъан жерибиз саулукълу, ариу хауалы жерлелле, барыгъыз да саулукълу болугъуз. Биягъында айтханыбызча, жамлагъанчады къарт, сёз бла макъам бирге баралла. Бу сагъатда «Горянка» деген жырны эгечлени жырлагъанларына бир тынгылайыкъ. Сёзлери Акъбайланы Азретни, жырлайды Батчаланы Фатима. Эм да Кулистан. Как горный рассвет весной, уста твои свежи, цветком долины какой назвать тебя, скажи. Кто видел тебя хоть раз, позабудет покой, как щедро тебя Кавказ одарил красотой. Как первый подснежник ты и нежна, и странна, прекрасны твои мечты и душа ясна. Как первый подснежник ты и нежна, и странна, прекрасны твои мечты и душа ясна. Улыбка твоя светлей солнца, луны, джигиты округи всей в тебя влюблены. И гордый живой Кавказ, и Эльбрус седой твоей горды красотой. Дочь земли родной, как первый подснежник ты и нежна, и странна, прекрасны твои мечты и душа ясна. Как первый подснежник ты и нежна, и странна, Дорогие друзья, у нас в зале гости, сослуживцы. Я с удовольствием предоставляю слово кандидату филологических наук, преподавателю кафедры карачаевской и ногайской филологии Софье Магомедовне Акачиевой. Я, как, наверное, Кулистан столько не волнуется, сколько волнуюсь сегодня я. Это можно понять, потому что с 88-го года я постоянно выступаю с Кулистан Сеитовной, и с детскими писателями, и с нашими писателями, прозаиками, поэтами. В общем, все вечера мы проводим вместе, творческие. Здесь сидят в зале соавторы Кулистан Сеитовны и будущие соавторы, потому что в программу не вошла, например, песня Азамата Алимовича, я не знаю, по-моему, не вошла, но она уже тоже будет петься, потому что уже готова тоже у Кулистан Сеитовны. И даже где-то пелась новая песня Азамата Алимовича. Это я к тому говорю, что мы Кулистан не просто любим, мы с Кулистан отдыхаем, проводим тревожные минуты и всегда рады, потому что это такой человек, ну, всегда нас поддерживает. Если нам немножко страшновато становится, она говорит: «Ничего, будем держаться». Мы так и держимся. Кулистан Сеитовна очень талантливый человек. Она очень добрый. Если нам кто-нибудь отказывает прийти на вечер и так далее, Кулистан Сеитовна говорит: «Я не откажу, вы же знаете меня. Я непременно приду. Вы готовьтесь, я приду». Вот с 88-го года с юбилея Османа Ахьяевича Хубиева мы всегда вместе. И мы очень рады этому случаю, когда мы пришли к Кулистан Сеитовне с своей позицией, чтобы она нам как-нибудь помогла с хором. Ведь мы же филфак, но мы без музыки, вы же знаете. Но мы очень за это благодарны Кулистан, за музыку, за то, что она согласна с нами, за встречи. Здесь две кафедры. Вот её заведующий кафедрой выступал, по-моему, я там тоже уже свой член. Непременно прихожу, ищу Кулистан Сеитовну, и они уже знают, что я пришла за своим, так сказать, сотрудником или, ну, как сказать, содружество у нас идёт вся работа. Они уже меня тоже принимают как свою, деваться уже некуда. Мне бы хотелось сегодня, открывая этот буклет, начинать с эпиграфа. Своё маленькое сообщение, не знаю, 5 или 10 минут. Если они будут вот кончаться, я тоже буду, так сказать, сокращать свой текст. А къалгъан назмудан, первый эпиграф так называется. Это очень странное, это возникло стихотворение. 2 дня этому стихотворению. Я когда пришла, сказала, что у меня нет карачаевского текста, сидящий вот справа гость наш сказал: «В чём дело? Я, пожалуйста, могу, если хотите, написать для Кулистан стихотворение, которое вы так мечтаете на родном языке, если понравится». Мне понравилось. Я его включила в свою программу. Санга атайым энди келлик кюнлерими, джюрегими сен ачханса джарыкъ тангнга, кюн бачханы, кюн джарыгъы мен болайым, мен болайым джер насыбынг, джаным, санга. Это Тебу-улу Шукур, Шабатны джашы, Къарачай-Черкес филармонияны къуллукъчусу. Второй мой эпиграф. Мы не можем жить без Азамата Алимовича, наверное, он без нас может, мы без него тоже не можем жить. И Кулистан Сеитовна также взяла, вот, выбрала песню «Къарачайгъа джыр», его новую песню, новые стихи. Я тоже хочу привести отрывочек. Къарачай той юзюнг болсун, къарачай ат джюнг болсун. Эй, Къарачай, сени сыйынг тауларынгдан мийик болсун. Сюйюнчулу Азамат. И эпиграф на родном языке я прочитала, теперь на русском. «Горянка». Это наша любимая песня, песня, которая идёт на бис. Мы это уже знаем со студентами. Слова Акбаева, музыка Кулистан Батчаева. Я возьму отрывок. Цветок долины какой, назвать тебя скажи. Кто видел тебя хоть раз, позабудет покой. Как щедро тебя Кавказ одарил красотой, как первый подснежник ты и нежна, и скромна. Прекрасны твои мечты, душа ясна, улыбка твоя светлей солнца и луны. Джигиты округи все в тебя влюблены, и солнечный наш Домбай, и Эльбрус седой твоей горды красотой, дочь земли родной. Кто же Кулистан Сеитовна? Микрофон. На этот вопрос Микрофон. я и буду отвечать из её творческой справки композитора. Микрофон, ну, указать. Заведующий кафедрой педагогики на педфаке Тарасюк Валентина Николаевна сказала: «Вы знаете, вы нам открыли Кулистан Сеитовну для педфака». А я бы ей сказала, что мы открыли Кулистан Сеитовну для всего нашего института, а также для других больших дел. Добрый путь, Кулистан! Мы не обидимся, если Кулистан уйдёт в большую жизнь музыки. Мы непременно будем приходить на её концерты со своими студентами, которые её очень любят, со своими преподавателями. Кто ж такая Кулистан Сеитовна Батчаева? Преподаватель кафедры этики, эстетики, искусствоведения, дирижёр-хоровик, руководитель самодеятельного факультетского студенческого хора, учебного академического хора 201-й музыкальной группы педфака. Пишет песенную музыку на слова поэтов Северного Кавказа Фаусат Балкаровой, Насу Абайханова, Азрета Семёнова, Азамата Сююнчева, Магомета Чотчаева, Азрета Акбаева, Пайтымат Чечеруковой, Алимурата Батчаева и других. А также обращается к творчеству студентов и учащихся. Вот её соавтор сегодня выступала здесь, Дина Биджиева. Она студентка третьего курса. И Елена Калеченкова, ученица восьмого класса Кумышской средней школы. Вместе с ними она пишет песни для детей. Кулистан Сеитовна выступает как автор-исполнитель песен. Кулистан Батчаева родилась в 55-м году в ауле Кумыш Карачаевского района. Там же окончила среднюю школу в 71-м году, в том же году поступила в Черкесское училище культуры и искусства, отделение хорового дирижирования. Потом была приглашена в Кумышскую музыкальную школу, филиал Новокарачаевской музыкальной школы, и в тот же год её закрыли, и она вынуждена была перейти в общеобразовательную школу там же. Поработала учителем пения, художественным руководителем в школах области несколько лет подряд, до 81-го года. И в это время не просто сидела, а пыталась открыть заново названный выше филиал в ауле Кумыш, чтоб дети наших горцев получили музыкальное образование и не отставали от других народов нашей необъятной Родины. Также со школы, студенческие годы в училище ещё, и когда работала, она писала песенную музыку. Музыка всегда её сопровождала и не даёт покоя сейчас, как видите вы. Кафедры, которая вас любит не меньше, чем ваша родная кафедра. Я букет свой не оставляю, потому что есть у меня улучшенный вариант дома. Непременно принесу. А сейчас по поручению Республиканского фонда культуры слово предоставляется Хапаеву Сафару Абдуллаевичу. Багъалы джолдашла, дорогие товарищи, тут была ошибка, что объявили Республиканский совет фонда культуры. Это, в общем-то, не ошибка. Я думаю, в ближайшее время мы будем вручать от имени Республиканского фонда культуры эти грамоты. Пока что называется областной совет фонда культуры. Значит, его возглавляет товарищ Акбаев, вы знаете, песни, которые исполняли здесь. Значит, я как член областного фонда культуры вручаю данную грамоту, где написано: Награждается почётной грамотой Батчаева Гулистан Сеидовна, преподаватель Карачаево-Черкесского пединститута, композитор, за вклад в развитие песенного творчества народа области. Халкъыбызны ичинде кёп тюрлю иги хапар жюрюйдю. Сёз ючюн, Архыз деген ариу къыз деген сёзден болгъанды деп, аллай хапар барды. Бир заманда сейир юч жаш келип, анга сюймекликлерин билдирирге излегенлеринде, ол алагъа жууап бермегенинде, хар бири аны тёппесин къар басхан бир къая, тау болуп ёрге сюелгенинде, алагъа къыйнала, ол да суу болуп, энгишге саркъып, ариулугъун суугъа да, ёзеннге да бергенди дейле. Мен бусагъатда айтыргъан олду, айтыргъа излеген олду. Батчаланы юч къыз къарачай жыргъа сюймекликлерин ма аллай сейир хапарла халкъыбызда жюрюгенча ёмюрлюкге саулукълары бла жюрютсюнле. «Жерими гюлюсе». Сёзлери Акъбайла Назретни. Чарыкъ тангымы булбулу, ариу нюрюсе сен, Кавказ тауланы жулдузу, къайсы жерденсе сен? Кавказ тауланы жулдузу, къайсы жерденсе сен? Ариу къыз, сени кёргенли къыйылады саным. Бурундан келген адетди сайлагъан ариуну. Бурундан келген адетди сайлагъан ариуну. Келмейди кеси аллына сюймеклик бизге да. Келчи, келчи, огъур тангла, сюймеклик кимге да? Келчи, келчи, огъур тангла, сюймеклик кимге да? Жашлыкъ чакъырады аугъа узакъгъа экибизни. Жюрекдегин айталмайма, айтчы сен кёлюнгю. Жюрекдегин айталмайма, айтчы сен кёлюнгю. Чарыкъ тангымы булбулу, ариу нюрюсе сен, Кавказ тауланы жулдузу, къайсы жерденсе сен? Кавказ тауланы жулдузу, къайсы жерденсе сен? Къайсы жерденсе сен? Къайсы жерденсе сен? «Эки жюрек». Сёзлерин жазгъан Жаубаланы Хусей, макъамын жарашдыргъан Батчаланы Гулистан. Къаяны башында наратчыкъ ёсгенди, кесини джолланы бек къыйын этгенди. А къайын наратха джеталмай къарайды, бизни да арабыз узакъды алайды. А къайын наратха джеталмай къарайды, бизни да арабыз узакъды алайды. Бу эки ёзенде эки да шоркъачы, бир джылны джырлайла да кёрюнмей ачы. Къошулуб къалыргъа къаралыб джашайла, бизде да джюрекле алагъа ушайла. Къургъакъсыб баргъан джер сусабын табалмай, булутда турады, бир джауаб алалмай. Сен булут эсенг а, джер болуб къалырма, сюймеклик тамчыда джашнаргъа хазырма. Сен булут эсенг а, джер болуб къалырма, сюймеклик тамчыда джашнаргъа хазырма. Къургъакъсыб баргъан джер сусабын табалмай, булутда турады, бир джауаб алалмай. Сен булут эсенг а, джер болуб къалырма, сюймеклик тамчыдан джашнаргъа хазырма. Сен булут эсенг а, джер болуб къалырма, сюймеклик тамчыдан джашнаргъа хазырма. Сау болугъуз, джылы тюбегенигиз ючюн. Бусагъатда сёзню бизде Къарачай-Черкесде огъай эсенг, аны тышында белгили, барыбыз да бек сюйген джазыучу, поэт Сюйюнчланы Азаматха берирге излейбиз. Дорогие товарищи, я хочу попросить, с вашего разрешения, сестёр, на одну минуту сюда на сцену. Микрофон. Увидел афишу, почему-то я прочитал не Кулистан, а Гулистан. Страна цветов. Действительно, это букет цветов, это и символично. Какой-то художник очень правильно уловил смысл сегодняшней встречи. И три сестры, как это прекрасно, из одной семьи нам сегодня дарят свои великолепные песни, великолепные свои слова, для того, чтобы мы могли почувствовать тепло их сердец, их мыслей. Я приветствую лично от себя, как литератор, и от имени литераторов литературного объединения города Карачаевска, талантливых сестёр Батчаевых. что заслуги их не так велики, потому что эта Божья искра, талант у них не только по образованию, по опыту работы, но от родителей. Здесь присутствуют их родители, Муслимат Джамбулатовна и Сеид Магомедович. Я хочу поприветствовать вас. Пожалуйста, Сеид Магомедович. Мы вас просим, встаньте лицом в зал. Как мне известно, родители очень талантливые люди, любят музыку. И это прекрасное качество передали своим детям. Мы вас благодарим за то, что вы исполнили свой человеческий и родительский долг прекрасно. Спасибо вам. Ну что же, начало хорошее. Несомненно, очень хорошее начало. На этом пути будут и розы, и шипы, будут перевалы, но начало хорошее. Поэтому я, как старший по праву, хочу наставление такое сделать Кулистан, что не зазнаваться, а идти искать свою тропу, а человек, который ищет, всегда найдёт. Пусть ваш путь будет ясным и светлым. Дарите людям красоту. Сау болугъуз. Дунияда ата бла анадан багъалы киши джокъду. Аллах кишиге ёксюзлюк сынатмасын. Ёлгенле джандетли болсунла, саула насыплы болсунла. Бир миллет да, бир джан да инджилмесин. Атам, анам сауду, насыплыма. Бюгюнлюкде менден насыплы киши болмаз деб акъылым алайды. Эгечим, къарнашым кёбдю. Кёб болайыкъ, кёб джашайыкъ. Сау болугъуз. Бу сагъатда уа джырны макъам нёгери, сёзню джазгъан Кечерукъланы Байдыматха сёз берирге излейбиз. Я, как всегда, неподготовленная. Всегда собираюсь приготовить такую речь, чтоб все прям аплодировали с первых слов. Я просто рада и счастлива, что живу в этом городе, что наконец-то обрела этот город. 30 лет я родилась и прожила 30 лет в Азии, и дети мои там родились. Когда я приехала сюда, я не умела разговаривать на карачаевском языке. А я рада ещё, знаете почему? Что с Кулистан теперь мой родной аул Кумыш, значит, мы с ней родственники. А ещё у меня отчество тоже Сеитмазановна. У нас Сеитовна, я тоже рада. Первое, что я хочу сказать. Багъалы Кулистанны атасы, анасы, сау болугъуз, ма быллай сабийлени ёсдюрюп, бизни ма былайгъа джыйып къууандыргъаныгъыз ючюн. Ёмюрюгюз узакъ болсун. А ещё я рада, конечно, что я даже не подозревала, что Кулистан интересуется моим творчеством. Большое спасибо. У нас, оказывается, уже дети появились, песни. Мы уже дружим 5 лет, и уже столько песен я даже не ожидала. Если они вам понравились, я тоже буду очень благодарна вам. Мне они очень понравились. Большое спасибо. И я ещё, знаете, что хочу подарить? Я хочу гребёнку подарить. Она особенная, волшебная. Как, значит, утреннюю зарю, повернуться к заре и три раза расчесаться, обязательно песня родится. А у меня стихи рождаются. А ещё, вы знаете, пользуясь моментом, я узнала паспортные данные ведущего Шукур. Он столько критического в адрес медицины сказал. Он, наверное, не подозревал, что я медик, сижу в зале. Я, в общем, короче, запомнила. Жалко, что я работаю в таком отделении, куда он навряд ли попадёт. Спасибо и слава Богу. Халкъны баласы болуп, халкъ сюйген затдан айырылып къалгъан бек аман къыйынды. Халкъда уа къууанч, насып кёп болады. Ол къобузсуз болмайды. Бу сагъатда сёзню къобузгъа беребиз. Кулистан кесекден тартыуланы тартады. Автор, видно, робкий и тайно влюблён в творчество Кулистан. Он так истинно разбирает её искусство, и вот что он пишет. Мелодия её напевов движется легко и естественно. Сразу возникает ощущение жизненного размаха, приволья, чистоты горного воздуха и душевности. Что ты на это скажешь, Шукур? Ну что ж, молодец. Къарачайча айтсакъ, ким эсе да, хар бир адамда да огъур, иги затны таба билген адамды да, къуру да алай турсун. Только что мы слышали гармонику, а я вам могу выдать секрет, Шукур. Наша Кулистан не только гармоникой владеет, но и другими инструментами, например, гитарой. Может, все её попросим сыграть на гитаре? В зале есть у кого-нибудь гитара? Спасибо. Этого не будет ни сейчас, ни после, никогда. Голос твой мне сердце не разбудит. Ты не любишь, ну и не надо. Думаешь, я буду умолять? Так хотелось быть с тобою рядом. А теперь, ну, стоит ли страдать? Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Я одна, но я не испугалась. Я одна, нет друга, я найду. Только мыслями себя дурачу, что тебя по-прежнему люблю. Будет, буду любить или не буду, только клином не сошёлся свет. Знаю, что когда-нибудь на свете, думаешь, на свете лучше нет. А теперь, привыкнув к дням несчастья, не страшась ни горя, ни труда, я тебе желаю вечно счастья, желаю счастья даже без меня. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Спасибо за гитару. Сегодня мы слушали и гармонику, и гитару. Всё это было прекрасно. Думаю, что и зрители получили удовольствие, хорошо отдохнули. Вот. Ну, а мне кажется, пора на сцену пригласить вокально-инструментальный ансамбль «Алания». И мне так кажется. Итак, приглашается на сцену лауреат первого и второго Всесоюзного фестиваля народного творчества, дипломант первого межреспубликанского фестиваля карачаево-балкарской эстрадной песни, народный ансамбль «Алания». Художественный руководитель Назбик Кущетеров. «Любимой». Слова Азрета Агбаева. Песня посвящается Хатукаеву Мурату, прекрасному человеку и товарищу. «Светлое имя твоё». Слова Фаузат Балкаровой, исполняет ансамбль. Солист Байчуев Руслан. Песня адресуется всем друзьям, родственникам, которые приняли участие в организации авторского вечера. материнского взгляда, родного тепла. Спасибо. «Я тебя люблю». Слова неизвестного автора. Исполняет Фатима Батчаева. Слова Фаусат Балкаровой. Исполняет солист Шамиль Хубиев. Песня адресуется Чомаеву Магомеду Хайдаровичу. Слова Фаусат Балкаровой. Исполняет Гулистан Батчаева. Песня адресуется Батчаеву Магомеду Тагировичу. Старый год, тебя я словно воду выпила до дна из родника. Ты мне дал любовь, как море в непогоду, будто чайка белая легка. Я над морем без границ летала, я к тебе ласкалась, милый год. Ты уходишь от меня устало, и ничто тебя назад не повернёт. друзья, богатым и разнообразным содержанием наполнена музыка Кулистан, нам кажется. Лирика в его творчестве не ограничена лишь личным миром переживания, это интернациональное переживание. Вот. И композитор задумывается о жизни своего народа, его месте в стране и в жизни. И это прекрасно. Вот. Следуя национальным традициям, мы хотим посвятить премьеру песни «Тюбешиу» роду Батча. Дорогие друзья, мы только что послушали премьеру песни, посвящённую роду Батча. Батчаевы создали общество «Батча». Имеется свой комитет во главе со старейшиной. Вот. И давайте скажем спасибо этим людям за хорошее начинание, которое стоит подражать. Слово предоставляем заместителю комитета «Батча» Батчаланы Шабаннга. Просим вас. представлять. Кого я представляю? Как уже было сказано здесь, наша фамилия среди фамилий карачаевцев, многих фамилий, является одним из крупных, одним из распространённых фамилий. Мы создали в себя общество «Батча». В это общество входят все члены Батчаевы, от малых до великих, женщин, мужчины, без исключения. Мы создали свой комитет, своё управление, которое управляет этим обществом и заботится о их будущем. Общество наше имеет цель, задачи, свой устав и программы, поставлены перед нашими людьми Батчаевыми, в котором говорится, что Батчаевы должны вести свою работу гуманитарным, благотворительным образом. Батчаевские люди, батчаевцы, должны стараться быть примером для остальных. В истории образования батчаевской фамилии до сих пор, до войны, во время войны и после военного периода не было ни одного человека, который бы опорочил своим недостойным поведением свою фамилию, чтобы опозорить своим недостойным поведением свою фамилию. Мы составили перед собой цели и задачи, чтобы воспитать своего подрастающего поколения самыми лучшими традициями старины, по современному типу перестройки. Батчаевы составили цель перед собой оказывать помощь малоимущим семьям, старикам и детям, которые живут, значит, в бедности, материально и морально их поддерживать. Также мы хотим сделать, помогать, которые строятся, значит, мечети, построить памятники о наших знаменитых людях Батчаевых, их немало, хотим их ставить такие памятники. Во-вторых, товарищи, я хочу поблагодарить, здесь уже немало было сказано за их, семьи нашей, Батчаевых, которые сегодня ставят здесь авторский концерт перед нами. И думаю, что они в дальнейшем свою работу будут продолжать более плодотворно и хорошо. Пусть они, сегодняшний концерт ихний станет началом для ихней большой творческий путь. Мы хотим Батчаевых поблагодарить, я от всех именно Батчаевых хочу поблагодарить руководителей института, которые обратили самое такое большое внимание для создания вот сегодняшнего вечера, предоставили нам такую хорошую аудиторию и помогали постоянно нашему уважаемому, нашей дочери Кулистану именно организовать вот на сегодняшний вечер. Большое им спасибо, в главе их ректором товарищем Койчуевым, со всеми проректорами и учителями, которые помогали нашим дочерям, нашим девушкам. Товарищи, Батчаевская фамилия в своём коллективе, в правлении, значит, решение такое вынесла. вести такую работу среди населения, среди вот черкесов, ногайцев, казаков, ну, дружеское отношение, чтобы мы с ними жили в дружбе, в любви. А то бывают такие нездравые разговоры, мысли, якобы наши карачаевцы отделяются вроде от них для того, чтобы потом сделать давление на них. Это у нас, что вы больше, значит, растерялись здесь, чем нежели Гулистан. Также я неожиданно, мне предоставили слово, немножко это меня тоже растрогало, понимаете, я тоже вот взволновался. Хочу, товарищи, поблагодарить, как уже было сказано впереди меня, родителей, которые воспитали таких хороших дочерей, которые приносят счастье и радость и улыбку всему нашему народу. Пусть станет педагогический институт города Карачаевска, государственный институт города Карачаевска трамплином большой пути создания искусства, внесения искусства нашего народа в мирном масштабе. Товарищи, мы, новоорганизованное общество, наши возможности финансовые скромные. Вы, пожалуйста, не думайте, что мы такие скупые. Ну, хотим сделать свой подарок этому коллективу, чтобы этот подарок служил им для радости вечно. Мы хотели купить им гармошку стоимостью 6000 рублей, но облюбованная гармошка ими кто-то успел захватить. Мы, как говорится, остались в своих интересах. В своих интересах. Другие гармошки им не понравились, но я надеюсь, в этой неделе, в скором будущем, наши дорогие сёстры, дочери наши где-то найдут, говорят, в Северном Осетии их есть, эту гармошку и купят за счёт средства общества Батчаева. Этот скромный подарок преподношу от имени нашего общества нашим дорогим дочерям Батчаевым. Пусть в эти ручки попадает счастье и добра. Ещё хочу отметить, товарищи, кроме этого, наш многоуважаемый Батчаев Магомед Тагирович приобрёл стоимостью 2500 рублей национальную форму, карачаевскую национальную форму. Товарищи, я вам, наверное, уже надоел. Большое вам спасибо за то, что вы меня слушали. Тукъумум ёссюн, кёп болсун. Сау болугъуз, кёп джашагъыз. Сизни бетигизни джерге къаратмам. Бир джангыз кюнню сизни мыдах этмем. Эсен болайыкъ, кёп болайыкъ. Бизнича кёп тукъум барда да, хар миллетде да, Къарачайда да, бары да онгсунла, кёбейсинле, аз болмасынла, къошулсунла. Насыплы болугъуз, кёп джашагъыз. Сау болугъуз, Батчалары. Мындан ары къуру да юлгю болуп туругъуз энди. Джюрегим бла да къууандым общество Батча дегенигизге. Ол энди бурун къартланы сыйларын ызына къайтарыргъа бек кючлю джарарыкъ болду деп кёлюме келеди. Биягъы да эгечибиз Байханланы Байдымат ёлюп къалды эсе да, мен, сёз ючюн, иги ишлегенлени сюйюп, аман ишлегенлеге кюлюп джазгъанма. Бусагъатда да, орусча айтсакъ, премьерасы боллукъ болур. Аллай дагъыда самаркъауракъ, кюлкю накъырда болгъан энтда бир джангы джазылып тургъан затым барды да, аны ма бу этилген обществогъа: кюлюгюз, ойнагъыз, баччалары, къарнашлыкъны, эгечликни тас этмейин, бир-биригизни тутуп, ма бюгюнча халкъны ичинде бир-биригизни къууандырыгъыз, кюлдюрюгюз деп, аны ючюн анга атайма. Алайды да, шыбырдагъан сёз баргъан сагъатда мёлекле да тохтайла. Сёз деген адам барды да, анга сёз берейик. Я Батчаев Магомед Дагирович, о котором только что говорили. Я присоединяюсь ко всему сказанному в этом зале. Хочу ещё раз всех поблагодарить за участие, за тёплый такой приём нашей сестры, за участие в этом авторском концерте. И всех, с вашего позволения, организаторов, участников, соавторов, всех артистов, кто тут помогали нашей Кулистан, пригласить на праздничный ужин. Спасибо. Алайды да, угъай, бир зат сорайым. Эрге барыргъа сюймеген адам бармы? Къызлада. Угъай, эрге баргъан ол борчмуду, огъесе къуллукъмуду? Угъай, бирле къатын дейле, бирле ханым дейле, бирле бийче дейле. Ханым, къатын, бийче эсе да, хар бир тиширыуну да ол сыйлы атны юсюнде джюрюп турургъа эркинлиги бармы, не? Ма сёз ючюн, телевизорну алсанг 3 джыл, къайдам, холодильникни алсанг 2 джыл, ол огъай эсенг, эт тартхан тирмечикни алсанг да 6 ай гарантиясы бар. Бир-бир деп ангылаймыса, 1-2-3 айдан сора къарасанг, джокъ болуп тура. Бурун кетгенледен кёре ала кете элле, юйлерине джыйыла элле. Олай бусагъатда алайды деп айтыргъа да ышанмайма. Огъай, ма ол биздеге не джетмей эди? Не джетмей эди биздеге, не? Кийгени парча. Чурук десенг, мийик табан. Оллахи, ант этдир, джууунуп, ашап, ичип, барып джукълагъандан сора иши джокъ. Джандетди джашау деп тура эди да, къачып кетгенин кёргенча кийип тургъан дерик, оллахи. Устаз болур ючюн 5 джыл окъуталла. Къайдам, повар болур ючюн да 2 джыл окъуталла. Сау джашаугъа, балалагъа ана болур ючюн уа, джыялла да 10 минутну патау окъуйла. Огъай, бир айтыгъыз, Аллах ючюн. Эрге бармакълыкъ бу къуллукъмуду, огъесе борчмуду? Мени сартын, бу борч эсе, не затха ышаныргъа боллукъду? Хар бир тиширыуну барына да ышанып барыргъа боллукъмуду ана деген сыйлы атны, не? Бир-бирле, сёз ючюн, мен алай да эшитеме, гыбыт ичинде джууумду сууча этип къояргъа излегенле барла дейле. Аллай тиширыула бар эсе, аллайланы клубун къураргъа керекди, оллахи. Ма сёз ючюн, Пятигорскда, анда-мында барла да атланы клублары. Бардынг, къарадынг, къайсы атны джарата эсенг, аны ата-бабасы бла къарадынг да, алдынг да кетдинг. Джаратмай эсенг, къайтарып кел да, ол бирин ал. Аллай клубну сюйген бар эсе, аллайгъа ашырайыкъ. Алай болмайын, ата-ана болургъа сюйген бар эсе уа, алагъа юретирге керекди. Юретирге. Огъай, бир-бирле къачып кетген къылыкълары да бар бир-эки джаш. Ма ол биздеге не джетмей эди, не? 3 айны бирге джашайбыз да. Сора танг аласында: «Джанчыгъым, къайдаса?» — деп узасам, джукъ да джокъ. Огъай, мен аны киногъа этмейме. Не? Оллахи, киногъа эсенг, театргъа да излейме. Андан келип, къайда, театрда кёргенибизден бир хапар айтайыкъчы десем, огъай, мени заманым джокъду, мен ваннагъа барама, котлетлени джылытчы. Оюн къурмагъан алай, Халит. Къой, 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 аны къой. Чайникни отха сал. Огъай, керекми, кече ортасында дауур этип хоншуларым манга тынгылатыргъа, не? Огъай, огъай, ол къачып кетгенлеге мени сартын тазир салыргъа керек. Алып кел да, 517 джылны джашамагъа къойду хазырда. Быллай ишде амнистия болмазгъа керек. Парламентге кёп тюрлю соруула тюшелле. Мени сагъытым эм башына аны салгъа деп турама. Огъай, неге къурагъанны башына да. Да сиз билгенден, элге бармакълыкъ бу къуллукъмуду, огъесе борчмуду? Къуллукъ эсе, баргъан къуллугъун толтурсун, борч эсе, сыйлы борчун толтурсун. Мени кёлюме келген а юй бийче болмакълыкъ, ол юйню джылыуу да, кюню да. Эсен болугъуз. Сейчас я с удовольствием предоставляю слово Эркенову Казбеку. Просим тебя. Эгечиме бир джырчыкъ айтайым. Эшитилирча этербиз. Барды, барды бир кёгюрчюн джюрегимден, учуп чыгъып кеталмайды мийик кёкге. Айтыр сёзюм айланады тил учумда. Дуния бары сыйыннганды уучума. Айтыр сёзюм айланады тил учумда. Дуния бары сыйыннганды уучума. Джетегейни джети джулдуз джаннган кёкден, Джангылычны нюрю тогъайы тургъан чекден. Къалырбызмы чыгъалмайын биз экибиз, тоюбузгъа джыйылмазмы тау элибиз? Къалырбызмы чыгъалмайын биз экибиз, тоюбузгъа джыйылмазмы тау элибиз? Керилгенме садакъ атып джиберирге, тюшген джери мекям болур экибизге. Къар тюбюнден джангуз чыкъгъан сейир джерден табылмазмы бир болургъа мадар бизге? Къар тюбюнден джангуз чыкъгъан сейир джерден табылмазмы бир болургъа мадар бизге? Барды, барды бир кёгюрчюн джюрегимде, учуп чыгъып тебрегенди мийик кёкге. Тыяйым деп кюреширик тюрюме энди. Къайры сюйсе ары урсун, дуния кенгди. Тыяйым деп кюреширик тюрюме энди. Къайры сюйсе ары урсун, дуния кенгди. Къайры сюйсе ары урсун, дуния кенгди. шохларым, былайда Сау болугъуз. Айран аякъны биз къолгъа алып, алгъыш берейик таулагъа. Сюймегенле да сюйсюнле бизни, ол тиллерибиз джауладан. Ичейик, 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 адамны табатын. Тилейик, тилейик, тилейик халкъыбызгъа насып. Ичейик, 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 адамны табатын. Тилейик, тилейик, тилейик халкъыбызгъа насып. Джерни атагъа, дери санаргъа уста болсунла балала, сабийлеринден ачымасынла таулу атала, анала. Ичейик, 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 адамны табатын. Тилейик, тилейик, тилейик халкъыбызгъа насып. Ичейик, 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 адамны табатын. Тилейик, тилейик, тилейик халкъыбызгъа насып. Артсыз болмасын ата джуртубуз, къаркъаймасын Къобаныбыз. Ташын джаларгъа, сууун ичерге термилмесин тау халкъыбыз. Ичейик, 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 адамны табатын. Тилейик, тилейик, тилейик халкъыбызгъа насып. Ичейик, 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 адамны табатын. Тилейик, тилейик, тилейик халкъыбызгъа насып. Гулистаннга биз насып. Багъалы къарнашла, эгечле, былайда, былай джазылгъанын табып окъуялмайма эсем, кечерсиз. Батчаланы Башир назмула джазып ийгенди да, аны окъургъа излейме. Аллах къолда алтын сахан болду ай, макъамланы болду ханы Къарачай. Кёк тахтада джулдуз джырла, джюзюмле, къууанырла сеннге мингле эм джюзле. Батча къызы, нюр эгечим Гюлюстан, джюрек таугъа джырынг атар болуп танг. Батчаланы Башир. Я хочу зачитать следующую записку, но автор просто поставил свои инициалы, я не знаю, кто, тоже стихи послал для Гулистан. Я зачитаю, может, автор потом поднимется. Мени кёгюрчюнчюклерим, къууанч кюнлеригиз кёп болсун, этген муратларыгъыз толсун, джырлар кюнлеригиз, ёмюрюгюз узакъ болсун. Пожалуйста, кто автор? Вы знаете, поступают записки за записками, очень много у нас записок. Вот хотят сделать музыкальный подарок. Здесь написано так, да. Лайпанов Мурат, пожалуйста, хочет сделать музыкальный подарок для Гулистан. По просьбе зрителей. Итак, если мы все записки начнём читать и делать, как говорится, подарки, до утра мы отсюда не уйдём. Мы хотим продолжить наш вечер. Мне придётся сказать, что вот и заканчивается творческий вечер Кулистан Батчаевой. Ну что ты, Фатима? Разве можно так говорить, заканчивается? Это только начало большого пути. Чистый, незамутнённый родничок национальных мелодий и песен. Давайте похлопаем ей, а? И это прекрасно. Придёт час, и Кулистан займёт своё достойное место среди композиторов нашей республики. Дорогие друзья, завершая наш авторский вечер, приглашаем на сцену хор комитета по телевидению и радиовещанию Карачаево-Черкесской Советской Социалистической Республики. Просим вас. «Къарачай — Къобан». Слова Насу Абайханова. Мы решили сделать небольшой сюрприз Кулистан. Сегодня сюда пришли учащиеся Кумушской средней школы Роман и Алёна Количенковы. И они хотят сделать музыкальный подарок. Приглашаем на сцену Романа Количенкова. Количенкова. Где же наш Роман? Ну, мы ему простим, потому что он совсем маленький. Вот. Идёт, да? Роман, иди сюда. Ну-ка, иди сюда, Роман. О чём ты будешь петь? О мишке? Ага. А какой он тебе мишка? Белый. О, как хорошо. Ну-ка, сейчас, а ну, встань сюда. Вот молодец. Ещё ниже. Мишком сугробы белоснежные лежат. Вижу я среди чащобы много белых медвежат. Удивительное дело, на Кавказе мишка белый. Может, сплю я и во сне, белый мишка снится мне. Может, сплю я и во сне, белый мишка снится мне. Ближе, ближе подхожу я, с удивлением гляжу. Никакого медвежонка я нигде не нахожу. Просто зимние метели намели снега, наели, и большой сугроб на пне показался мишкой мне. И большой сугроб на пне показался мишкой мне. В круг соавторов «Кулистан» входят не только взрослые, но и дети. Вот, на свои слова песню «Весёлая гимнастика» исполняет ученица восьмого класса Кумушской средней школы Алёна Калеченкова. Остаётся раз, два, три. Ну-ка весело шагай, ну-ка смело приседай, повтори, что покажу. Раз, два, три, четыре. Ну-ка весело шагай, ну-ка смело приседай, повтори, что покажу. Раз, два, три, четыре. Котята и щенята, раз, два, три. Цыплята и утята, раз, два, три. Волчата, медвежата, задорные зверята, все делают зарядку дружно, раз, два, три. Волчата, медвежата, задорные зверята, все делают зарядку дружно, раз, два, три. Ну-ка весело шагай, ну-ка смело приседай, повтори, что покажу. Раз, два, три, четыре. Ну-ка весело шагай, ну-ка смело приседай, повтори, что покажу. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. «Акъыз». Слова Магомеда Чотчаева. Музыка Кулистан Батчаевой. Солистка Республиканского хора и телевидения Каракётова Лариса. Спасибо вам всем, прекрасные наши. Багъалы жамауат, мен мындан къарап, ма былайда Батчаланы къаршымда кёргенме да, общество Батча дейме. Энди къаршымгъа бюгюн сёз бермесек, барыбыз да гюнахлы болурбуз. Ассаламу алейкум. Багъалы миллетим, багъалы сабийле, багъалы Батчалары. Биринчи бу соруу кимге? Батчаланы келинлерине. Быллай бахтлы сабийлени джаратып, Батчаланы да, саулай Къарачайны да, саулай республиканы топурагъында атын айтдыргъан келинлерибиз кёп жашасынла. Я Аллах, бизни келинлерибизни балаларым деп Аллах джыратмасын. Аланы балалары ёксюз болмасынла. Аланы аналары балам деп джыламасын. Дуниягъа тынчлыкъ келсин. Бюгюн бизни ма бу къызчыкъларыбыз саулай тукъумну атын айтдыргъан кибик. Я Аллах, тамбла республика болгъан кюн Гюлистанны атын саулай Эресей айтдырсын. Саулай Къарачайны аты тюз къыраллада джюрюсюн. Ма былайда олтургъан сабийле, барыгъыз да Гюлистан кибик болугъуз, андан да башха болугъуз. Барыгъызны насыпларыгъыз кёп болсун. Я Аллах, сизни бюгюн да, сизни дунияны ичинде не къыйынлыкъла бар эсе, андан Аллах сакъласын. Кёлюгюзге не муратла джете эсе да, Аллаху Тагъала анга джетдирсин. Бек насыплы болугъуз. Я Аллах, я Аллах. Былтырдан бери Батчалагъа общество бла тамадаса дегенле да, тишлерим да болмагъанлай, тилим да кёп сёлешалмайма, ала болса да, сау болсун мени тукъумум, алларына салгъанларына. Я Аллаху Тагъала, былайда этилген затланы хар миллетледе, хар тукъумлада Батчаланы тукъумлары кибик Аллаху Тагъала кеси ёсдюрсюн. Кеси болдурсун. Я Аллах, ма былай, ма бу институтну тамадаларына мени эгеччигими былай кётюрюп, муну алгъа салып, муну кесини билимине да, кеси билимине да къошдуруп, мунга, муну алларына салып, бу адамлыкъны мунга берген, мунга биринчи билим берип башлагъан ол учитель кёп джашасын. Ол юйдегисинден къууансын. Я Аллах, мени Гюлистаным дунияны башына айтылсын. Тыш къыраллада джюрюсюн. Андан бизге ысмала кетсинле. Я Аллах, мени Гюлистаным къаллай болсун. Дунияны ичинде ким насыплы болгъан эсе, насыбы ала бла тенг болсун. Я Аллах, мени Гюлистаным дунияны башында композиторланы барындан да баш болсун. Я Аллах, бизни энди ёсюп келген тёлюбюз, ма сизге, джанларым, кёзлерим, я Аллах, сизге ол узакъ насып берсин. Гитчеле гитчедиле. Биз къартлабыз, биз да ол сабийледен да къарыусузбуз. Энди 100 джыллыкъда сиз джашарыкъсыз. Къарачайны атын айтдырыкъ сиз сабийлесиз. Я Аллаху Тагъала, дунияны башына тынчлыкъ келип, энтда 100 джылланы ары ётген заманда да биз басхан джерлеге, я Аллаху Тагъала, къыйынлыкъ келтирмесин. Тёгерегибизде кёп къыйынлыкъла барла. Я Аллаху Тагъала, бизни сабийлени, ма сизни акъылыгъызны да, басымыгъызны да алай этсин Аллаху Тагъала кеси. Хар адам бла да, хар миллет бла да, орус бла да, къазакъ бла да, ногъай бла да, черкес бла да, Батчалары деп бир тукъум кеслерине къалай айтады эсе, саулай Къарачай, тёгерегибизде басып тургъан миллетле бла Аллаху Тагъала къалай айтады эсе. Дунияны башында джюрюген къыйынлыкъны Аллаху Тагъала бизни къасыбызгъа келтирмесин. Мени къарт атам ногъай деп болгъанды, 118 джыл джашагъанды. Ол алай айтхан эди, я, мен 6 джылда атасыз къалгъанма. Ол алай айтхан эди, ма бу тау этекге атма, джашым, деп. Я Аллаху Тагъала, дуния сукъланып, дунияны башында бизге келелле ма былагъа бир айгъа. Биз туугъандан ёлгюнчю дери джашарбыз. Я Аллаху Тагъала, бизни ма былайдан алгъынча къыйынлыкъ кёрюп, я Аллах, сизни былайдан таркъайтмасын. Былагъа керти ие болуп, къонакъланы алларына къарап, ариу ашырыучу джашладан сизни Аллаху Тагъала кеси этсин. Не къыйынлыкъ джюрюй эсе джер юсюнде, ол къыйынлыкъладан сизни Аллах сакъласын. Тёгерегибизде Къарабах дейле, Грузия бла Осетин дейле. Я Аллах, алагъа да энди мындан ары Аллах тынчлыкъ берсин. Я Аллаху Тагъала, сиз басхан джерлеге аланы келтирмесин. Аллаху Тагъала кеси, я Аллах, джер джайылыб, бизни джерибизни, джер джарылыб ичине джутхандан, джелле келиб кёкге учургъандан, суула келиб тенгизге къуйгъандан, я Аллаху Тагъала, бизни миллетибизни да, бизни джерибизни да Аллах сакъласын. Барыу джерибизде, барыу ариу джерлерибизде, джер сусукъланнган джерлерде, я Аллаху Тагъала, сизге узакъ заманны джашаргъа Аллаху Тагъала кеси насыб этсин. Энди башымы да аууртдум. Я Аллаху Тагъала, барыгъыз да ма бюгюн кюнле кибик кюнлеге джыйылыучу болугъуз. Аллыгъызда афендиле бармасынла. Кёзюучю Фатиха демесинле. Джырлаучу джашла, джырлаучу къызла, авторский вечерлеге джыйылыб, андан чачылгъан болсун сизни кёрюр къыйыныгъыз. Сау болугъуз, Аллаху Тагъала, бизни аллай адамларыбыз болгъандыла. Батчаланы Абубекир, Батчаланы Джанубай, эл чыгъаргъан, сарчыны чыгъаргъан. Батчаны баласы бары да аланы ызларындан басдыла. Батчаланы Муса поэт деген ат, таулай, таулай тукъумубузда Къарачайны да аты айтылгъан. Трагический дуниядан кетиб къалгъан. Я Аллаху Тагъала, замансыз кетгенме мени тукъумуму, о багъалы къарнашым кетгенча замансыз кетгенден Аллаху Тагъала барынгы да сакъласын. Дуния джашауугъузну Аллаху Тагъала кёб этсин. Сау болугъуз. Сау болугъуз. Биз бюгюн керти да Батчалада къонакъдабыз. Ариу, сейир, огъурлу сёзлешдик, иманлы болугъуз. Сюйген джуртларын Аллах тюбетсин. Дорогие друзья, просит слово Бурлаков Ислам. Хочет сделать музыкальный подарок. Дорогие наши друзья, товарищи, братья, сёстры, как вы понимаете, он хочет сделать музыкальный подарок. Вот. И мы не можем ему отказать. Это уже вот столько записок. Завтра продлим. Ингир ашхы болсун, багъалы джамагъат. Не Аллах, Гюлюстан Сейитовна, джашауугъузда ма быллай кюнлеригиз бир да кёб болсунла. Ма былай джыйылгъанла къарачай миллет ичинде, ма быллай джазыучуланы, ма быллай джырлы этген адамларыбызны башларына джыйылча Аллах этсин барыгъызны да. Кёб джашау. Гюлюстаннга атаб, «Ахыргъы чапракъ» деген джырны джырлайма. Ахыргъы чапракъ тюшед терекден, ахыргъы турна учады кёлден. Къарайма джолгъа, кёзлерим талмай, кетгеним ол кюн бир сёз айталмай. Къайдан да кёрдюм джолумда сени, къарамынг тартад, къоймайды мени. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле, джюрегим эсим санга элтелле. Тансыкъ болгъанма, чыдаялмайма, арабыз тенгиз, атлаялмайма. Унутма мени, бек сюйгеними, сюймеклик насыб тёкген джерими. Къайдан да кёрдюм джолумда сени, къарамынг тартад, къоймайды мени. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле, джюрегим эсим санга элтелле. Джазыу Къачан челчикча бурула кетди. Энди турабыз тарала кюйюп, бир-бирибизни алгъынча сюйюп. Къайдан да кёрдюм джолумда сени, къарамынг тарта, къоймайды мени. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле, джюрегим эсин санга элтелле. Кес ёмюрюнде бителлик болмаз экибизни джюрек джарабыз. Сеннге барыргъа мен джол тапмайма, тансыкъ болуп а чырт туралмайма. Къайдан да кёрдюм джолумда сени, къарамынг тарта, къоймайды мени. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле, джюрегим эсин санга элтелле. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле, джюрегим эсин санга элтелле. Ёзденлени Альбертни «Не ючюн сюйдюм» деген джырын чалама. Сен сюйген да акъ байрамды, мен сюйген да акъ байрамды, джангы джыл энди джетеди. Узакъда болсам да кесим, сюймеклик кючлеген эсем, сени бла ушакъ этеди. Узакъда болсам да кесим, сюймеклик кючлеген эсем, сени бла ушакъ этеди. Къар сууукъду, джуммакъ акъды, джуммакъ акъды, джумушакъды, къаргъа атынгы джазама. Сууукъ болса бармакъ учум, атынгы джазгъаным ючюн, эринлериме салама. Сууукъ болса бармакъ учум, атынгы джазгъаным ючюн, эринлериме салама. Сюймекликни джолу сайды, бирде тикди, бирде сайды, сени сюйгенни билгенме. Билдинг джюрегими кючюн, сени бек сюйгеним ючюн, аны ючюн артыкъ сюйгенме. Аны ючюн артыкъ сюйгенме. Сау болугъуз, кёп джашагъыз. Друзья, посмотрите, сколько у меня записок в руках. Это всё с просьбой, чтобы Эркинов Казбек опять-таки выступил. Насыплы бол, Гюлистан. Кече къара джамчысын къаплагъанды таулагъа, берилгенди бу кече экибизге саугъагъа, берилгенди бу кече экибизге саугъагъа. Чабып тюшдюк биргелей Къобан сууну бойнуна, табигъат эркин. эркелетген, алып бизни бойнуна. Табигъат эркелетген, алып бизни бойнуна. Биргебизми огъесе, тюшюмдеми кёреме, уучума суу алып, ич деп санга береме. Уучума суу алып, ич деп санга береме. Джулдузла кёз къысалла, бир джанып, бир джукъланып, экибиз да насыпха къарайдыла сукъланып, экибиз да насыпха къарайдыла сукъланып, экибиз да насыпха къарайдыла сукъланып. Сау болугъуз. Багъалы къарнашла, эгечле, энтда бир тилекчи бар былайда, Батчаланы Якъуб, ол да джыр саугъа этерге излейди да, быллай кюнюнде сёз бермесек, къачан сёз берирбиз? Да ашыгъып кетип къалгъан болур, кечейик. Энтда бир тилек тюшюп тура, кёрейим, биз ашыгъып былайгъа чыкъгъанлыкъгъа. «Къарачайгъа» джырны Кулюстан бир джырласын деп. Къарсы урайыкъ. Сёзлери Сюйюнчланы Азаматны, макъамы Роза Барамукны. Сюйюнчланы Азамат, маманы къарнашы. Сёзлерин Къарачайгъа джазгъанды. Мен да бу джырны, Азаматны джырын, атам бла анама атап джырлайма. Узун узакъ заманлада тауларынгы булут басып, джумакълада, джырларынгда сени изледим, ёмюр насып. Къол аязгъа чыракъ алып, излесенг да дунияда, Къарачайдан ариу къайда, къайгъанда кёл джер башында. Къарачайдан ариу къайда, къайгъанда кёл джер башында. Кюн тёгюлдю сеннге бюгюн, къышынг да джай, джайынг да джай, Тейри берген сыйлы кюнюм, сейир джуртум Тау Къарачай. Къол аязгъа чыракъ алып, излесенг да дунияда, Къарачайдан ариу къайда, къайгъанда кёл джер башында. Ташынг алтын, сууунг кюмюш, бал агъады туз тамындан, джокъду сени айырыр кюч Минги тауну тамырындан. Къол аязгъа чыракъ алып, излесенг да дунияда, Къарачайдан ариу къайда, къайгъанда кёл джер башында. Къарачайдан ариу къайда, къайгъанда кёл джер башында. Къарачай къой юзюк болсун, Къарачай ат джюйрюк болсун, эй, Къарачай, сени сыйынг тауларынгдан мийик болсун. Къол бир джыр башыма. Излесенг да дунияда, Къарачайдан ариу къайда, айлан да кёр, джыр башыма. Къарачайдан ариу къайда, айлан да кёр, джыр башыма. Къарачайдан ариу къайда, айлан да кёр, джыр башыма. Багъалы къарнашла, эгечле, кесигиз кёрдюгюз, ойнадыкъ, кюлдюк, солудукъ. Къарачайда айтылыннганча, бир-бир кёзюбюзге къарадыкъ. Алай а ма бу хурметли ингир болур ючюн талай адам болушхан этгенле да, башха миллетледе, башха тукъумлада ма алай болушсунла деб, аланы атларын, тукъумларын айтыргъа излейбиз. Алайды да, бюгюннгю, джангы сёз бла, спонсорла. Карачаево-Черкесский государственный педагогический институт, доцент Кайчуев Аскербий Тагирович. Общество «Батча», председатель Батчаев Хашим. Горплодоовощторг, Батчаев Магомед Тагирович. Начальник дорожного управления Чумаев Магомед Хайдарович. И мы также благодарим всех наших гостей, руководителей районов и приехавших из области, и всех тех людей, которые сегодня сюда пришли. Благодарим также всех артистов, которые потратили энергию труда и составили нам такой прекрасный вечер. Режиссёр-постановщик этого вечера Барсукова Татьяна Борисовна. И очаровательная ведущая авторского вечера Батчаева Фатима Сеитовна. Ведущий, артист разговорного жанра Карачаево-Черкесской государственной филармонии Шукур Текуев. Ашхы кечели болугъуз. Къууанчха къуру да джыйылайыкъ. Быллай кечелерибиз Къарачай юсюнден эллеге саркъып, элледе да быллай ингирле болуп, ма анда Батчалада башланнган эди, а энди ма мында деб айтырча болугъуз. Спасибо. До новых встреч. Былайда биз айтыргъа излеген олду. Хурметли ата бла ана олтуруб турады да, къарачай халкъгъа быллай къызны бериб, къарачай миллетге, ол ана бла атаны да былай ёрге туруб, хар ким да кёрюб сыйларгъа излейди. Былайгъа келген миллет бары да мени сыйлаб келгендиле. Тукъумуму, миллетими, кесими. Бюгюн кесими бетим тюйюлдю, миллетими, тукъумуму бетиди. Барына да ачыкъ джюрекден разылыгъымы билдиреме. Сау болугъуз, кёб джашагъыз. Всем большое спасибо, будьте счастливы. Всем мира и добра.